Ibá óilde Asin Wiratuya, zenne Bormár mazé musúlmanolla bóliyoré beggúnottuáre adorola insán, beggúnottuáre bála insán. Bála maní onorá buzí faijjó toó, hoilla bála de yían. Saá ibár añára doccán hotá, 2012 mazé ze sular mazé Ruáingar uore dukkór hálot solér, é sular mazé eggúaye nizor koumoré uor tulá dibálla bóliyoré, Ruáingalla bóliyoré doccán ki hotá hoiyé de yían. Tuñí zodi uggúa Ruáingar kún oddé óile, tuñí zodi uggúa Ruáingar nosólottú oddé óile, e bídiyo kintú bodda impothen. Ek nombor, 2012 mazé Asin Wiratuye Mandeler ekkán espicor mazé hoódde, musúlman ziín asé ítara Buddhis ókkolóttuáre teis, ítara bicí bolor sáñte baré. Ossó zodi añára ekcen noloidde óile, ítara añárar decóre hótom gorí félaibóu. Nombor dui, hár fararé kintú añára ítararé di félai. Yían ekkán ítarar konthról goríbar torika. Ítara konthról goríbar becá-becí dháke asé fara íinoré. Nombor tin, musúlman manúic añárar díkka noó. Ítarar moksód añárar fáñti táibar noó, añárar decóre kobza goríbar. Sair lombór, ossé ítararé zodi añára táito didde óile, ítara añárar dón sombottí maiyafuain ókkolóre loi félaibóu. Maiyafuain ókkolóre loi félaibóu hoiyé dé icára uán eriya. Musúlman ókkolé kintú Buddhis Mog ítararé biyá cádi gorí fare dé hotá yíanor uore icára yá. Nombór fañs, ítara kintú rifúzir cokól loiyóre aiyé dé. Mogor ítarar niyot añárar thoón ókkolóre kobza goríbar. Nombór só, ítara modot goré dé yíanoré biccác nogoríyo. Hár modot ítarar planoré doró bana dé. Nombór háñt, ítara añárar maiyafuain ókkolóre biyá cádi goré dé. Tói tarfor ítara becá-becí bacca ókkol foida goré. Tói tarfor ammatta zatiré bará dé yá, yáni populéconoré bará. Becá-becí bacca ókkol foida gorí goríyoré. Nombór añctho, musúlman ókkolé elómoré estemal goríyoré añárar bacca ókkolóre, añárar gurafuain ókkolóre bíraito saá. Añáráttu nizor bacca ókkolóre íin cíkon saá. Nombór noó, Buddhis ókkolóttu uggúa táa foribóu. Ossó zodi añára círa ciththa óiyi dé óile, musúlman ókkolé añárar zagaré añárar uore kobza gorí félaibóu. Nombór 10, e espíc ibáye ódode Mandeler mazé diíl dé ére hoóil dé yá. Añárar dec añárar házana. Honó ottór mazé añárar decóre ítarar dec hoiyóre dawa goríbolla bóliyoré mouka nodiyúm. Tóile báiyain ókkol, ekzátli zeilla hoiyé, ehór hotáre nabaraiyóre éilla goríyoré hoiyí dé yá. Tóile iín 2012 mazé hoóil dé espíc. 2012 mazé eéng gorí goríyoré koumi sáfalai goijjíl dé yá Bormá agagurar mazé, Seradho iíne. Ziínor notiza kintú ekkán uor tulár bídiyo Mandeler mazé bicí bairel óil zobana íbar mazé. Zeén néki Fúngiri Cángor mazé hotá iín hoiyé, yárfore pabilik ókkol uor tulá hotá dóriyoré musúlman ókkolór cúnar duán lutfat goijjíl dé yíanor bídiyo yá. Ibá tóu de 2012 lla banaiyé dé. Allaye zodi fiucaror mazé zodi óiyate basai raké dóile, onorá fosón gorór dóile, 2013 mazé ki ki hoiyé dé yíanolla bóliyoré aññí risác goríyum. Acá rakkí dé onoráttu bídiyo ibáyó becá-becí bála laiggé dé yían. Assalamu alaikum.